Amen. Nuko uri abana beza mwoguma gutyo ntawe utobakunda. Bwana Yesu asifiwe. Mavuta arushe kuba kubuzura muzura umwuka we. Narabwiye kuwa kane, narabwiye ngo impamvu Satani ari mu kubona barikiwe sana. Bareka ngatangara rero. Tuwezi Imana yacu cyubahiro. Mutekereje gutangaza haleluya mu gitondo. Nimetamani kushauti haleluya asubuhi. Mbona nta mwanya uhari. Nikaona hakuna muda. Ariko ku mpamvu z'ijambo ry'Imana twumvishije. Kini kwa sababu ya neno la Mungu tumesikia. Ndashima Imana ku ijambo twumvishije. Nashukuru Mungu kwa neno tumesikia. Numvishije ringaruje ibyishimo mu mutima. Nimesikia imerudisha furaha moyoni mwangu. Iyi minsi ishize naza numva atabyishimo. Siku ambazo zimeisha
sikuwa nasikia furaha, ilikuwa imeisha. Ariko guhera kuwa gatanu, Lakini tangu Friday, kuva Pentecoste yinjira, tangu Pentecost kiingia, kwijambo ry'Imana twumvishije, kwa neno la Mungu tumesikia. numvishije ibyishimo byuzura mu mutima. Nimesikia furaha ya neno la Mungu. Duheze Imana icyubahiro. Tumupe Bwana utukufu. Hallelujah! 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 Duheze Imana icyubahiro. Tumupe Bwana utukufu. Imana iheze Revera Bizimana umugisha. Mungu abariki Reverend Bizimana. Hallelujah! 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 Musare yanumvishije amashimwe yuzura umutima. Nimesikia shukrani imejaa rohoni. Mu gihe Satani yazimbwira ngo nta mashimwe ufite. Wakati shetani alikuwa ananiambia hakuna shukrani kwangu, ariko numvishije yuzura umutima. lakini nimesikia ikijaa moyoni. Nimba mwankundira no yahinira mu gisirimba kanya gatoya. Minota ngitatu. Ngwino na utanga haleluya ni mara musirimbi yo minota 3. Namwiyegereza. Naye yasabye gutanga haleluya. Uyu ni umwana n'uwiri Gisenyi. Uyu ni mtoto wa uko Gisenyi. Imana imuheze umugisha. Mungu ambariki. Abayumbe b'Gisenyi bafite umuco mwiza. Waombezi wa Gisenyi wako na tabia nzuri. Baradutabaye. Wametusaidia. Imana yamwijuru baheze umugisha. Mungu awabariki. Uyu mwana namonye ndishima. Toto nimemuona nikafurahi. Numuyumbe mwiza azakora gahunda cyane. Muombezi mzuri sana. Wimukiye hano. Nimba ari mukiye hano wirubure hano. Kubera ko yaradufashije cyane. Ametusaidia sana. Ubwo mbere nagiye mu bukwe nibwo twabonanye nawe. Wakati nimeenda harusini tumekutana na yeye. Wenda mukiriyo sinabashije kumubona ariko igihe kwa matanga sijamuona, lakini azakora gahunda neza cyane. Huwa anafanya vizuri. Rero mu gihe uri hano nimba warazindutse ugume hano. Kama umekuja Duheze Imana icyubahiro. Amen. Abakeneye gutabarwa bahaguruke. Wale wanahitaji kutembelewa. Mwuka wera ni imbaraga z'Imana, ni nguvu za Mungu. Satani nta kindi asagwanya, iyo ni itangazo. Shetani hakuna kingine ambaye anapiganisha. Asagwanya umwanya tugirana n'Imana. Huwa anapiganisha muda ambayo tunaishi na Mungu. Mwuka wera siwe watubuze. Roho Mtakatifu hajatukosa. Twebwe ni twebwe sisi ndiye tumekosa. Reka mvuge rino jambo. Acha niseme neno hili. Mujumve neza. Mlisikie vizuri. Haleluya. Amen. Mwuka wera, Roho Mtakatifu ntabwo ahagaze muri aka kanya. Mahali anasimama wakati huu. Aradutegereje. Anatungoja. Ni twebwe twabuze umwanya wo kuja kumwegera. Sisi ndiye tumekosa nafasi ya kumkaribia. Ariko iyi phrase ndayiforma neza. Namaze gutera haleluya. Amen. Duheze Imana icyubahiro. Amen. Haleluya. Haleluya. Hey, hey. Reka mbisubiremo kubera ko ntibyumvikanye neza. Acha nirudilie. Twaburiye Imana umwanya. Tumekosa nafasi. Twaburiye Mwuka wera umwanya. Tumekosa nafasi ya Roho Mtakatifu. Mwuka wera ariteguye. Roho Mtakatifu amejiandaa. Ariteguye. Ako tayari. Arakurindiriye. Anakungoja. Uze umusange. Ili ukuje Mungu. Satani ntakindi ari kugwanya. Shetani hakuna kingine anapiganisha. Ari kugwanya kugira ngo tusange Mwuka wera. Anapiganisha ili usikute Roho Mtakatifu. Satani asagwanya. Shetani anapiganisha. Ibihe byacu tugomba kugirana n'Imana. Zetu ambaye inafaa kuishi. Asagwanya ibihe byacu tugomba kugirana n'Imana. Anapiganisha nyakati zetu za kuishi. Ibyo biyasabigwanya cyane. Wakati hizo anazipiganisha sana. Kandi azadutera ubwoba. Na tena anatufisha. Atubwira ngo inzara izoturya. Akituambia njaa itatu. Ariko nitubonera Imana umwanya. Lakini tukiona muda tukabonera Mwuka wera umwanya. Tukaona nafasi ya Roho Mtakatifu. Tuzomubona kandi ari hafi. Kwa kweli tutamuona nako karibu. Ariko mva nkubwira amakuru. Acha nikwambie habari. Niba utiteguye gusanga Imana. Kama hauko tayari kumkuta Mungu. Niba utiteguye kuja gushaka Imana. Kama hauko tayari kumtafuta Mungu. Tuzobona Mwuka wera. Utaona Roho Mtakatifu. Ukuri tuzomubona. Kwa kweli utamuona. Ariko niba witeguye gushaka Imana. Lakini kama uko tayari kumtafuta Mungu. Niba witeguye guheza Imana umwanya. Kama uko tayari kumpa nafasi Mungu. Niba witeguye guheza Mwuka wera umwanya muri wewe. Kama uko tayari kupa Roho Mtakatifu nafasi zawe. Ni kutubu dhambi zako. Mwuka wera akinjira mu bugingo bwawe. Roho Mtakatifu Duheze Imana icyubahiro ntereza haleluya nizo nasabye. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen. nasohoje ariko abantu bo muri Kenya n'abandi bose Watu wa mureke Kenya. tubonere Imana umwanya Wacha tubonere na tuone Mwuka Wera nafasi. umwanya Mungu na Roho nukuri Mtakatifu azinjira muri twe kandi kwa tuzatsinda ukweli Satani. ataingia kwetu na Mani atafanya bampera umugisha muujiza. cyane. Mungu awabariki sana. Ngaho bakubitire gato. Gasirimba tuzire. Minota ibiri. Gukorera Yesu. Baramaze gukorera Yesu. Hatuna wakati. Barikiwe sana. Amen. Amen. Amashimwe yandiye bukongira. Shukrani zimenipita nikakosa ya kufanya. Nako mazi imyaka 7 indwara ariko narakize. Nashukuru Mungu. Hallelujah! Hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Sabigisirima kimwe gusa. Namanisha. Ngaho. Titworeka. Mana yakoze ibyo bikomeye.
makofi mazuri sana. Najemana na jenzi ayewe mumahema yawe irienda kudashira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusenge Mwuka Wera. Amen. Biblia jambo ry'Imana yavuga. Neno la Mungu linasema Uko byahanuwe n'umuhanuzi Yoeli. imetabiriwa na nabii Aba mu Yoeli. minsi y'imperuka. Akasema kwa siku za mwisho Nzasuka umwuka wanje ku bantu bose. nitaweka roho yangu kwa Abana watu banje wote. n'abakobwa banje n'abahungu banje. Watoto wenu, wasichana wenu Bazerekwa. watafunuliwa. Kambwe nao ngo ba Wazee wataota. wataona Ndoto. wataona ndoto. Kweli. Ngiye cy'imperuka. Siku za mwisho. Amen. Amen. Nukugira ngo abantu babe bicaye bafise ibikwiriye. Ni ili watu wakae na wakiwa na yale yanastahili. Nibwo narimbabwiye ngo se ni ukuja hanze twabuze. Ndio nimewambia ni kwenda ngambo tumekosa. Abagiye se bababwiye kuko ni salama. Wengi wameenda wamewaambia ni salama. Hai, ntabwo ari salama. Si salama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bari bameze neza ni sawa. Wale wako huko wako sawa, wako sawa. Ariko Lakini bamwe wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rero icyo tukeneye Kile tunahitaji ni umwuka we. ni Roho Mtakatifu. Ntabwo ari amafaranga. Si pesa. Abanyabwenge Wenye hekima barari badafite ubushobozi bwo gukora umuntu. wako na hawaona Ariko ibindi byose uwezo wa kufanya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ntabwo ari bo rero twabuze. Si hiyo tumekosa. Abantu beza Watu wazuri baruzuye. wako wengi. Muganda umwe yarabwirije kuri radio. Muuganda mmoja ameimba kwa redio. Mutegereye mvuye ku ishuri. Nimemsikia nikitoka shule. Aravuga ngo ensi Akasema ensi yagala Katonda. Isi ikeneye Kristo. dunia inahitaji Yesu. Isi ndikeneye amafaranga. Dunia haihitaji pesa. Ensi yagala Katonda. Dunia Katonda inahitaji ni imani. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ha! Puma. Pai! Mando esala. Soketaki. Engeri de nonde. Alona ngari asiyo. Moya samola liberi de Mwanguro nonde. watakisa kopa. Tata. Papapi. Suri la sala. Bwana Yesu asifiwe. Salama Amen. kwa Yesu. Usenga masengesho magufi. Tuombe maombi mafupi. Tubwire Imana ngo na. Tuambie Mungu, ye Mungu, Duweze mwuka wa. tupe roho wako. Tuzwe mwuka wa. Tujaze roho wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana mwisi na Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kila. mtakatifu, Obedi Jehova de nonde kibingu, asime. msaada Tango wetu, mali de nonge la Ibrahim. tunaomba Roho Mtakatifu utujaze Bwana, Roho Mungu shuka. Roho Mungu. tujaze Bwana, Roho Mungu. tujaze nguvu za Maana Roho nkuru. Mengi la Mtakatifu, tujaze kodela. nguvu za Roho Mtakatifu. Maana nkuru iche mugabo. Mungu Baba Mwuka we, wera we. Baba Mungu, Muri kino gihe kigoye. Yesu Kristo, Mwuka wera we. tunakuomba Mwuka w'imbaraga. utusikie jioni Mwuka ya wa leo. mahoro. Sikia ombi Mwuka uhindura letu, ibintu. sikia ombi Mwuka letu, udukura mu byaha. tunaomba utushushie Mekisara. Roho Mtakatifu. Ebori de nonde Chakula zala mzaa itoti Baba. sakino dela. Mwuka wera na amanukira. Mwuka wera na amanuke. Tuhabwe imbaraga. Tuhabwe imbaraga. Mwuka wera na amanuke. Itorero ryawe. Mwuka wera na amanuke. Isima yacu. Amati